Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi ulis sidqi wal wafa. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan segenap para alim ulama, para tuan guru, para asatiz, segenap pengurus Musholla Cahyan Iman yang dewek hormati dan muliakan semuanya tanpa terkecuali. Yang dewek hormati dan muliakan segenap para tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengelingsir, para sesepuh, para kiai, kaling, RT. Singkatnya, hadirin hadirat jamaah Majelis Taklim Musholla Cahyan Iman yang dewek hormati dan muliakan pula. Inggih, alhamdulillah wa syukrulillah. Baruq selesai turun rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baruq selesai turun hujan. Waktu nike merupakan tempat atau waktu mustajab doa. Mudah-mudahan doa-doa yang kita panjatkan, napi juaq penunasan tiang pelungguh sami, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam senantiasa tercurahkan ke Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semoga dengan salawat, semoga dengan salam, kita semua kelak mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan meraih syafaat dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin jamaah Musholla Cahyan Iman yang dewek hormati dan muliakan. Nggih, alhamdulillah. Mangkin niki dewek tiang pelungguh sami ulih hadir, ulih rauh di saat, napi aran niki, mungkin ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di saat mungkin sudah disebut uzur syar'i, amun ujan beleq laloq, salah ndeq tebau yaq hadir. Sebutan ahli kitab niki termasuk uzur jamaah nike, uzur salat jamaah nike adalah lamun terlalu besar ujan, matar yang terlalu besar, sehingga ndeq tebau hadir misalnya, itu termasuk uzur secara syar'i, uzur salat berjamaah. Nah, tapi alhamdulillah tiang pelungguh nggih, niniq mamiq, ibu-ibu sempat hadir nike. Insyaallah mangkin berombok sekeq due, sekeq due, soalnya ken ujan nike tiang baruq sindang nggih. Ha, baruq sindang insyaallah. Laguq at mulaian bisilaq nggih. Sambil tantos beliau-beliau niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal mufaqihu rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, wa adaman nafa'a bi ulumihi wa ulumi sairi sadatina salihin fid daraini, amin ya rabbal alamin. Babus salati ila an qal wa izalatu najisin walau ma'fuwan anhu. Sehat, kan? Allahumma salli. Walau ma'fuwan anhu qalilan, ay hala kaunil musta'mali qalilan, ay dunal qullataini. Fa in jumi'al musta'malu fa balagha qullataini fa mutahhirun. Kama law jumi'al mutanajjisu fa balagha qullataini wa lam yataghayyar, wa in qalla ba'du bi tafriqihi. Fa ulima annal istimala la yasbutu illa ma'a qillatil ma'i, ay wa ba'da faslihi anil mahallil musta'mali, walau hukman, ka an jawaza mankibal mutawaddi'i aw rukbatahu, wa in 'ada li mahallihi, aw intaqala min yadin li ukhra. Naam, la yadurru fil muhdisi infisalul ma'i minal kaffi ila sa'id, wala fil junubi infisaluhu minar ra'si ila nahwis sadri mimma yaglibu fihi taqadhufu. Intaha. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, masih pembahasan tentang aiq musta'mal niki, Bu. Aiq musta'mal, piran sampun bahas aiq mutlak, aiq suci dan mensucikan, air suci tetapi tidak mensucikan. Nah, mangkin nike aiq saq musta'mal. Aiq saq musta'mal. Napi ampun teparan aiq nike musta'mal? Masih menget, kan? Ampun teparan aiq nike musta'mal lamun wah tekadu fi fardit taharah min rafi hadasin asgara au akbara walau min tuhri hanafiyin. Baruq tekene aiq nike musta'mal lamun wah tekadu eleq fardu taharah. Tekadu eleq fardu. Misalan tiang pelungguh kadu aiq nike wudu. Tiang pelungguh kadu aiq nike wudu, maka air itu sudah menjadi, atau aiq nike sampun kadu dengan mandi besar. Sampun kadun untuk hadas kecil ataupun hadas besar, maka air yang kita pakai itu menjadi air musta'mal. Atau saq kedue mangkin, wiq nike, baruq teparan aiq nike musta'mal lamun wah tekadu mengangkat hadas atau rafi taharah, kadu besuci silaq, entah hadas kecil atau hadas besar. Saq kedue mangkin nike, baruq teparan aiq nike musta'mal wa izalatu najisin. Tekadu aiq nike untuk menghilangkan najis. Lamun wah tekadu hilangkan najis nike jaq musta'mal, nggih. Bahkan mungkin kalau bersentuh dengan najis itu udah berubah dia. Bisa jadi mutanajis. Walau ma'fuwan anhu. Sekalipun najis nike najis ma'fu. Waalaikumsalam. Dawek. Salam. Lemaq insyaallah leq atas nike najis ma'fu. Ambil temaapan nike. Walau ma'fuwan anhu, sekalipun dimaafkan, qalilan. Baruq aiq nike tetung aiq musta'mal, Ibu, lamun aiq nike sekediq. Sampai aran sekediq masih menget, ya? Kurang dari pire due kolah nike? Berapa dua kulah itu? Lemaq leq atas nike. Due kulah nu pire kelueqn, apakah seember, setenge ember, atau segentong, atau ape aran? Nah, nike nggih, bareh melebar laloq nike araq rumus titung-titung nike due kulah nike. Ampun jari due kulah nike. Lamun leq care Baghdad nike 500 liter Baghdad base. 500 liter Baghdad. Laguq 500 liter Baghdad, oh, pire liter Indonesia? Nah, nike araq rumus-rumus tekaliq-tekaliq ampun jari niki nggih. Tentu kadu masih kadu napi aran jeding, Ibu? At piaq jeding. Nah, pire ukuran ampun aiq nike, Bapak, ya? Ampun berukuran due kulah. Berembe model, andin seperempat, andin nak bolet berembe ukuran, tinggang, terus lebar, berembe kelebar. Nah, nike, insyaallah, ya, bahas. Iye kali-kali-kaliin sehingga menjadi nanti hitungan dua kulah. Nggih. Lemaq insyaallah datang. Salam Allah. Qalilan, aiq nike araq sekediq. Ai hala kaunil musta'mali qalilan. Hala kaunil musta'mali qalilan, yaitu air itu yang musta'mal itu adalah sedikit. Berarti mun aiq lebih dari dua kulah, timaq tekadun masih nike tetap dia tidak musta'mal. Sengaq kembeq lueq wah aiq beleq, kokoh tetuduq, kelotaqan nike te. Metelotaq aiq kokoh, atau embung silaq. Beleq nike. Atau gentong, beleq nike, ape aran? Andon. Andon haq 3.000 nike misalnya, nie nyelem tu mandiq misalnya. Nah, apakah dia musta'mal atau ndak? Nah, nike nggih. Artin saq kurang dari dua kullah. Ai dunal qullataini. Oh, menjawab niki saq teparan aran aiq sekediq nike adalah air yang kurang dari dua kullah. Air yang kurang dari dua, berarti lamun lebih dari dua kullah, maka air itu dihitung banyak. Banyak, nggih. Nah, bau telotaqan niki kene. Bau misalnya mandiq embung misalnya, beleq embung. Aguq mun laeq-laeq jaq hampir setiap masjid niki bedoe doang embung. Julu-julu nggih rate. Oh, telage. Nah, telage. Care laeq. Aguq mangkin jauh bedoe sumur bor. Kodeq embung niki. Nah, maraq niki kepeliqin. Laguq mbeh ente tu dasar gumi lain, bait aiq nggih. Insyaallah seiring zaman, seiring waktu, perubahan dan perubahan niki tiang. Nah, mangkin nike bahasan ulama, pengarang nike, "Fa in jumi'al musta'malu fa balagha qullataini fa mutahhirun." Anden tekumpulan aiq musta'mal, aiq musta'mal, aiq musta'mal. Aiq musta'mal, aiq musta'mal, tekumpulan jari sekeq, mencapai dia dua kullah, maka air yang musta'mal itu langsung menjadi suci. Ulang kaedah niki. Aiq musta'mal teromboq, misalan, sember aiq musta'mal, terus mulai sember, sember, sember kodeq niki. Araq satu sember kocet-kocet niki, wah tadun doang niki, kancen satu suduq mun tadong ni, Bu. Musim panas, benting-enting, misalnya niki tiang, panas laloq niki. Mun ndeq naraq aiq lingkoq wah tais kokoh bendungan wah, ais kering meni benta taneh basen, ape aran, merbot imam niki meni benta meh tadong aiq uduq niki. Tadong. Mun tadong sekeq nguduq. Laguq batur lah separuh entan uduq niki mben. Tapi wala virus ne dah mun pariq tu. La ilaha. Aguq jaq gerah entan nyangkin jadi naraq nggih. Wah kelebihan isi aiq. Laeq-laeq niki jaq iniin badeqen cerite laeq-laeq jangke 6 bulan ndeqn ujan, 7 bulan ndeqn ujan. Langan ngelon nadong doang nggih. Nadong doang ye kan. Tapi walat. Kaedah nike. Alhamdulillah, syukur. Kaedah nike sebenarnya tiang, mangkin jarang tekadu. Jarangan tekadu saq aiq musta'mal nike nggih. Jarangan. Sengan kembeq kebanyakan maraq basen bapak baruq nike mangkin wah kadut keran. Keran kadut nike. Bong. Laeq-laeq masih bong kadut nggih. Bong, laguq terkadang air bong ni ye kodeq. Ha, bong niki ye kodeq. Nggih. Ha, mangkin niki. Tekumpulan niki edah, tekumpulan aiq musta'mal, musta'mal, musta'mal. Kancen satus muduq niki mun kumpulan jari sekeq. Timun wah kumpulan niki muaraq setandon jari niki. Kancen satus uduq niki. Kan wah musta'mal doang selapuq. Dimen tekumpulan, maka teboyaq-boyaq lebih ni leq dua kullah. Dia lebih dari dua kullah, maka air itu langsung menjadi suci. Nah, nike. Jari mun tekumpulan, ndeq perlu endah base niki. Ndeq perlu, ya, boyaq-boyaqan. Aiq saq musta'mal nike, apakah berubah? Entah baunya, rasanya, apa berubah atau ndeq, ndeq perlu niki. Pokok aiq musta'mal teromboq-teromboq jari sampai dua kullah, otomatis maka dia menjadi suci. Makanya bahasa ni, "Fa in jumi'al musta'malu," andai nak tekumpulan aiq saq musta'mal nike, "fa balagha qullatain," maka dia menjadi dua kullah, "fa mutahhirun," maka air itu menjadi suci. Ndeq perlu yaq boyaqan berubah atau Ndeq. Langsung otomatis jari suci. Jadi misal, araq dua kolah niki, Bang, kan. Laguq araq anu semakin rentih terus rantai anu, lebih niki aja. Nah, mangkin dua kolah niki, mangkin niki pasti saya terbahas niki. Dua kolah nggih atau lebih niki. Mau terus araq bangkin tikus. Nah, niki. Jawab langsung niki. Kama lau jumi'al mutanajjisu. Ha. Niki kaidah juga. Sebagaimana lau dikumpulkan mutanajjisu, air yang kena najis, fabalagha qullataini, maka dia mencapai 2 kullah, walam yataghayyar, dan air itu tidak berubah, wa in qalla ba'du bitafriqihi, sekalipun dia menjadi sedikit nanti setelah dipisahkan, maka air itu tetap menjadi suci. Nah, niki kira. Aiq najis. Aiq najis karaq satu sember, ie najis doang niki aiq niki. Tain belencek, tain tikus, tain apa endah? Kotoran, kotoran tekeq, terus malik belinggi, tungampang, malik belalang, macam wah niki. Tekumpul, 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 kumpul, kanjen 100 niki jauq, sember-sember niki, Pak. Sember-sember, muq dia menjadi 2 kullah atau lebih, lebih dari 2 kullah jadinya niki. Nah, lamun eleq aiq najis, ya, kita lihat. Lihat, perhatian. Harus boyaq eleq telu nike. Berubah ndeq ruen. Berubah ndeq ambu. Harus telang ruen, telang rasen, telang ambun. Aye base batur niki. Misalnya niki, di mata kumpulan aiq najis, aiq najis, tai belencek macam wah baruq niki keluiqin. Mut kumpulan jari sekeq, mut coba-coba pedas. Di mata pesopoq aneh. Ie meneng, ruen maraq. Aiq mineral niki ruen, di mata pesopoq, padahal oneq keluiq naraq tain belencek, tain macam niki. Pesopoq, oh. Meneng ruen niki, ndeq naraq ruen kuning-kuning, ndaraq ruen berubah. Sekeq. Oh, berarti ni ndeqen wah berubah ruen. Malik teboyaq-boyaqan niki. Malik teboyaq-boyaqan. Coba, tambuqun coba. Mau tambuq ambuqun maraq niki, wah, ndeq naraq maraq ambun aiq persis. Ndeq naraq ambun tain belencek. Ndeq naraq ambun tain tekeq. Pokon maraq aiq wah ambun. Ah, rasen mangkin bermin tata rasaan ini. Iyat, apa aran, coba ena menase, selegak misalan. Jero. Angkat misal, ya, misal. Rasanya, perasa niki nggih, perasa. Ndeq daya tonot nibu. Aya milih endah aya ena mensila. Aiq lengkoq bebatur mangkin kah tayun. Aiq sumur bor kah tayun, harus naik galon doang, tanggoq. Isi ulang doang. Nggih, maraq niki timaq to tengaq-tengaq repuk taoq entatu ngasih montor aiq galon. Padahal aiq lengkoq kah meneng. Laguq angkahan mai. Wah tawa isi aiq galon. Apalagi naik najis anjok milih coba rasa. Nah, nike mut kumpulan. Sehingga diman tuah perhatian, ruen masih meneng, ambun masih ndeq naraq, rasen masih ndeq berubah, maka air yang najis baruq nike, Bapak, sara tahir, tuhuran, tahuran. Jadi air itu menjadi suci. Paham niki? Nggih. Ah, maniki. Berarti perubahan maraq niki. Misalan, nggih, aiq dua kulah niki. Berarti ya tetep kembali ke kaidah telu baruq. Jeding taoq niki, jeding baruq kan pesopoqan, pesopoq, pesopoqan. Mangkin niki jaq jeding taoq ndeq pesopoqan, mulai due kulah. Laguq teriq tu mule bur, kembe murun bubur ruen. Engkahan maruen, murun cendol ruen, aiq niki samule kemeneng, aiq lekoq, aiq apa, aiq ledang beduit. Kembe di menteri aiq tain tikus, tain belenjek niki murun cendol ruen. Oh, sekalipun dia dua kulah, kalau dia jatuh najis, maka air itu menjadi mutanajis, timaq due kulah. Sehingga kembe berubah niki. Berembe care mangkin aden bau jari suci? Due care. Entah yam romboq aiq niki. Romboqon, romboqon malik due tong. Maka-maka romboqon due tong, ternyate aiq saq due kulah lebih baruq mumut romboqon. Telangen menengkah maraq cendol niki. Mut boyaq-boyaq ruen tain belenjek, tain tekeq, wah, ndeq naraq. Walaupun limpah wah jeding niki. Nah, nyedin misalan, atau dimen tecampur besopoq jari dait aiq ha due tong niki. Lebur tu jari ni mahkah penggitan ruen. Wah meneng, wah ambun, wah ambu aiq. Terus rasanya, rasa sudah ini. Maka air itu menjadi, niki cara pertama, romboq nggih. Nah, maraq ibarat saniki. Wa in qalla ba'du bitafriqihi. Misalan niki, mangkin aiq due kulah atau lebih. Ndeq tanuq untan. Ndeq te napi aranan, aiq lebih due kulah niki. Contohan silaq, lembung atau lengkoq. Tibe-tibe ndeq tuah bukaqan lengkoq nike seminggu, ndeq tuah petae kait, tibe-tibe mu bangkin manuk ketu. Mu bangkin manuk nyengken sabaq lalo nyerue aparat. Olet niki. Kemaiq ruen. Nggih. Ah, maraq nike nyengken saq kebabaq aran niki. Kebabaq mu gerue olet. Muai lengkoq mangkin. Advertise sai lengkoq mu beleq laloq lengkoq niki. Muai nyengken beleq laloq. Berembe care nike? Bait juluq najis niki. Hilangkan airnya dulu. Baik, bait. Ah, dime tuah bait nike bareh, ternyate dime tuah bait ten semenoq ngampang nike, dime tenga-tenga ten ndeq naraq. Ambun ndeq naraq, ruen ndeq naraq, rasen pun wah normal. Maka air itu dengan dikurangi, saq kedue, care kedue, mut kurangi. Maka dengan dia dikurangi dan tetap dia lebih dari dua kullah, berubah. Engkahanen bais, engkahanen ambun ndeq, perubahan warne ndeq, rase ndeq, normal jari, maka air itu menjadi suci. Iye care naiq najis nike. Pertame, yat romboq. Atau kedue, yat kurangi. Iye kene ibarat sakene wa in qalla ba'du bitafriqihi. Aiq najis, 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 mu sopoq jari sekeq lebih jari dua kullah. Dimen wah lebih dari dua kullah nike, mu pebolong misal bawaqan, oh, pebolong bawaqan, mu oneq tain belencek, tain tikus untuk bawaq doang lain. Nyelam untuk bawaq, mut bukaq loang untuk bawaq, ngelek selapuqun. Mu persis ileq kotoran doang bihili, mut kurangi nike, mut kurangi. Sehingga mut solanan malik dime tuah solanan nike masih lebih dari dua kullah atau dua kullah atau lebih, sehingga ndeq naraq zat-zat baruq najis nike, maka air itu menjadi suci. Paham kire-kire niki? Ha, maraq nike entat mun aiq mutanajis atau kenaq najis, am romboq atau yam kurangi, dengan catatan aiq nike dua kullah atau lebih. Laguq berembe mangkin anden aiq nike kurang ileq dua kullah? Aiq asember niki. Aiq asember. Teriq najis. Teriq pok unin teriq najis. An, coba boyaqan juluq. Najis atau ndeq? Ndeqn perlu teboyaq mun kurang ileq dua kullah jaq. Lamun dateng najis, soroh, soroh najisan. Langsung aiq nu jari najis. Aiq semeni misalnya. Araq seanuq baruq gati bukaq aniq. Mbe telen dateng tekeq nike atau belencek pluk unin teriq tu. Muka tunah 4000 aji niki. Baruq bukaqan. Muaq boyaqan be maeh ndeq nah berubah warne. Din kanggo teboyaq-boyaq mun kurang leq due kulah jaq. Langsung aiq nike jari najis. Ketunah naran kemelet ngenem maeh bae bawaq doang lain tenten unin. Jerong, nggih. Gambaran. Lamun aiq najis jaq, lamun aiq beleq lebih dari due kulah, due kulah atau lebih, baut piaqan jari suci dengan kita menambah airnya atau mengurangi. Dengan catatan, ndeqin berubah. Lamun berubah jaq tetep sekalipun due kulah najis. Aiq segalon beleq apa dan setandon niki. Mu najis doang tu anu niki. Mut kurangin. Masin ngampang tu nini anu. Masin korak. Mut rombon sirin keruh jari, maka air itu tetep dia najis. Nah, iye catetan jari nggih. Ulah. Ndeq paham nih, telu anu niki. Pertame baruq aiq mustakmal. Aiq mustakmal lamun tepesopoq, tepesopoq, tepesopoq jari due kulah, maka langsung dendeq uji-ujin, ambun, ruen, rasen, dendeq boyaq, langsung jari suci. Lamun aiq mustakmal. Lamun aiq najis jaq tergantung. Anden setelah pesopoqun, setelah teromboqun, atau setelah kurangin aiq saq najis due kulah nu. Anden setelah teromboqun, ndeq naraq sipat saq telu. Wah engkah rasen wah bagus, ruen wah solah, napi aran ambun wah solah, maka langsung jadi suci. Meno juaq mut pekurangin, mut romboq atau mut kurangin, setelah boyaqan nike langsung ndeq naraq sipat saq telu baruq nike, maka langsung air itu menjadi suci. Laguq dengan catatan air itu due kulah atau lebih. Laguq anden aiq nike kurang dari due kulah. Kurang dari due kulah, dimen teriq najis, langsung aiq nike menjadi mutanajis. Langsung najis aiq nike, nggih. Paham nike? Ha, jari lemaq mun aiq, anah. Nani kaq tadong, naiq ni sember, mun teriq tain belencet, meq boyaq-boyaq anjulu mai. Din kanggo teboyaq-boyaq, najis wah niki. Karena kenapa? Kurang dari due kul. Menyengket, meriap-meriap, meni. Nyengket kelecek, apa aran niki? Nyengket kelaq sampi, araq setong niki. Membeleq dateng niki nyelontak lepang. Pluk uni mem langsung bangkal tu, mem langsung masak. Ani nyala aten. Ateduq-teduq atau bebaraq leq batur niki? Ateduq-teduq atau bebaraq? Aneh men maraq niki model bebalung ibu jengkah, kuluang, aran sambel-sambel setekandoq. Girang saq begawe-gawe mutu sedin pawon, taoq, nggih. Nah, onyaq-onyaq niki, terkadang niki pawon, taoq, laguq pawon care laeq, tikus belotak jeliti-jeliti niki. Ungkem be besiaq-siaq, puk kuning teriq munyeken bangkal, mu langsung kelukus terus tu. Maka-maka sada darana ni kembeqin bebulu, kelueq bulu naran sampi ni, maka-maka anu belelong endah. Nah, niki bangke nggih. Agun dinarak sama niki nggih. Nah. Fa'ulima, nah, kesimpulan basen ulama niki, fa'ulima, maka diketahui, annal istimala la yathbutu illa ma'a qillatil ma. Searan mustakmal niki ndeq naraq basen beliau kecuali aiq saq sekediq. Mun aiq beleq jaq ndeq naraq mustakmal, aiq kodeq doang. Ai wa ba'da faslihi anil mahallil musta'mali, setelah terpisah dari tempat yang musta'mal, walau hukman, sekalipun secara hukum. Iya gen ampura nike, lamun leq mazhab Syafi'i, dia kita di dalam mazhab Syafi'i itu naraq aran musta'mal, aiq musta'mal. Lamun mazhab Maliki jaq ndeq naraq aiq musta'mal nike. Dia ndak pakai air niki musta'mal. Leq mazhab tiang pelungguh doang to naraq niki. Napi aran musta'mal. Lamun Maliki saq lain niki sebagian ulama mengatakan tidak ada air itu. Air itu cuma suci mensucikan, suci tidak mensucikan dan air najis. Telu. Lamun tiang pelungguh maraq air suci mensucikan, air suci tidak mensucikan, air musta'mal dait air najis. Nah, beliau jaq enggaq anak telu nike, iman najis, iman suci tidak mensucikan, suci atau air gen araq. Bahkan araq sebut dua niki. Suci tidak suci mensucikan dan air saq bercampur. Nah, niki lemaq jelasan si imam niki. Air araq seteparan air mukhalid bercampur dengan air mujawir saq berdampingan. Niki nggih. Jadi basen beliau, ndeq naraq aran aiq musta'mal nike basen beliau, kecuali aiq saq sekediq kurang dari dua kullah, walau hukman, sekalipun secara hukmi. Mbe kene secara hukmi? Ka an jawaza mankibal mutawaddi'i, melewati pundak orang yang wudu, au rukbatahu, atau melewati lututnya. Wa in ada li mahallihi, sekalipun kembali ke tempatnya. Aw intaqala min yadin li ukhra, atau berpindah dari tangan yang satu ke tangan orang lain. Nyengke saq wudu. Wudu misalan, maraq batur teti. Basaq semeneq ne berembe entan araq, kadang wudu batur nike jangke basaq isi ne leq samping. Entan besoq mua jangke ite sai leq murid bih kepecik. Nah, berembe mangkin nike nyengken saq wudu. Pak, unin wudu niki mu kembe kan meneq muat lain misalnya. Kepecik niki, basaq selapuq. Cukup ndeq untuk wudu nike? Cukup ndeq? Nah, ndeq cukup niki. Kembe, karena dia sudah berpisah dari tempat yang kan besoq meni, meni te lain anu wae selapuq basaq. Asember pada isine nyeraup niki. Mu ite lain kepecik, maka itu sudah berpisah. Kenen ibarat niki. Naam. La yadurru, basen beliau tidak menjadi mudarat. Fil muhdisi infisalul ma'i minal kaffi ila sa'id. Tidak jadi masalah orang yang berhadas itu berpisahnya air dari kaf ila sa'id. Eleq, misalnya naik, yang ketuduk nike. Titipen. Nah, malik kentulak niki, itu tidak jadi masalah, Bas. Tidak jadi masalah. Perpindahan aiq maraq nike tidak jadi masalah. Wala fil junubi, atau dengan saq dalam keadaan junub, Ibu. Nyengke saq mandi junub nike, wala fil junubi infisaluhu minar ra'si ila nahwis sadri. Meni entat mandi, silaq kan mandi beleq nike. Eleq semeneq ete, eleq kepala. Mu tiba-tiba langsung juk tabe wala juk empung, misalnya teriq, dade ndeq basaq laguq empung lain. Apakah saq teriq juk empung te nike mustakmal atau ndeq? Atau nyengke saq mandi maraq niki. Mut siram tendes, siram mulut, tiba-tiba langsung juk dade, misalnya dade ndeq teriq, ndeq en belung, laguq langsung juk dade lain. Nggih, ndeq ngelek niki jaq Bapak misalan. Nggih langsung meni entat siram, bruk, nyebrok. Nggih, nyiram nyebrok. Mu langsung juk betis misalan atau juk empung. Apakah air yang dari kepala langsung juk empung nike mustakmal atau ndeq? Nah, iye base niki. Mustakmal atau ndeq? Base la yadurru. Ndeq jari masalah. Arti ndeq mustakmal nike. Sengaqan masih ndeqman bepisah kance hitung secara hukum, secara zahir wah pisah nike. Eleq tendes juk empung. Wah bepisah nike. Tapi secara hukum dia masih menyambung. Nah, paham kenen Ibu? Nyengket mandi sebrok atau meni tambah sebrok tabek. Niki lain, dia tebungkak lain, pendeket bungkak. Sementara semene-mene ndeq basaq pindah dari kepala jatuh ke muri, ke bungkak, atau dari kepala langsung ke dada misalnya. Berembe hukum naik saq teriq juk dade saq baruq wah tekadu eleq ulu, maka air itu tidak jadi masalah, ndeqn mustakmal. Tetap dia, air yang tadi berjalan itu masih secara hukum dia masih ittisal, masih bersambung gitu. Nggih, ndeq jari masalah. Sama, sama nggih. Tapi memang secara hukum lemaq niki paling pada terutama maraq uduk kan, uduk contoh niki. Misalnya ketuduq besok, tanyaan beliau niki. Ketuduq besok niki jaq sawajib niki, sawajib. Kan lamun mandi saq paling bagus min a'la badanihi, paling atas eleq awak, dari kepala baru ke kaki. Laguq niki jaq naet besok juluan. Atau meni ada contoh silaq. Junub, nyeket junub niki. Mun besok naet, besok naet, naet eleq besok terus juk atas sampai dade. Ndeqn semel tetaon, cuman toaqan tan junub. Mun ndeqn mandi basah. Nggih. Mun meneqn doang engkahan. Ndeqn semel simen toaqan. Hingga subuh kekarun mandi, mun balen mentoaqan tan mandi ndeqn semel. Mun besok engkah niki doang. Udi men karing-karing na, anu niki, ane engkah ngebang subuh mun pelai uleq. Moto balen taun. Sembihin malik basaq bulu nen. Mun pemeneqn, mun leleqin malik. Sah ni, Bu. Nah, mauq ilmu jarin nggih. Kelemaq-lemaq dit semel tedengah si mertua ini mandi beleq arep pengantin baru litu mandi juk mentoaqan. Nah, subuh-subuh ton mandi meni. Ketekus kinaq unin men mandi doang meneqn. Sengaje no pekerap-kerap bulu ndeqn basaq dengan nen pelaraq adin sandiq teparan mandi beleq. Lalu ye alim dengan ni saq menantu niki. Mun pelai uleq tebalen ton anu besok malik ulun. Bau. Mandi sepelang julu. Laguq ndeqman tetong nike masih tetong dalam keadaan junub. Belum selesai itu. Laguq baret lanjut tentu balik. Iye taun besok. Nah, sebenarnya bagus li uduk nike makruh hukum nike sampai kering. Uduk misalnya, kecuali saq jampi kering lalu. Uduk teleq tiwu lekong. Uduk besok mua, besok betek. Mukadun sepatu niki ndeqn wah niat mashu alal khuffain. Untuk numas bagiq tu besok naen. Mun hamara nike jaq wah kering nike. Ndeqn bagus. Adin masih basaq. Laguq mun eleq junub jaq dakaqan. Kadut kelambi niki bareh besok. Nggih, dakaqan tais kanggo. Oh, tau ilmu nggih. Aye kene nike berpindah, untung baru pembahasan berpindah dari kepala menuju ke dada atau niki. Kire-kire ini tayap mengerti niki, Ibu? Nggih, kari seberaq niki nggih. Habisan menike far'un. Dengan bareh malam anu ibu langsung baru. Iya, nggih. Far'un. Cabang, lau adkhalal mutawaddi'u. Nah, niki bahas kediq meh. Araq leq syarah niki. Wa'lam, basen ulama niki, lamun kadu wa'lam berarti kalimat niki ye penting. Lamun kadu wa'lam ye penting niki. Anna syurutal isti'mal arba'ah. Ketahuilah basen beliau syarat naik tu jari mustakmal araq empat. Syarat naik nike menjadi mustakmal araq empat. Pertama, qillatul ma'i. Pertama, aiq no araq sekediq. Ye syarat aiq nike mustakmal. Pertama, aiq nike araq sekediq. Saq kedue, isti'maluhu fima la budda minhu. Saq kedue, syarat nike, aiq saq mut kadu nike memang aiq saq mesti tekadu eleq tu. Misalan maraq uduk. Nah, aiq bisa kita hitung berarti air itu dia aiq saq basuhan wajib. Basuhan wajib. Ya tuduq untuk sembahyang. Misal tuduq nike, aiq wuduq nike besoq mue, besoq betek, besoq ulu, dan besoq nae nike basuhan wajib. Berembe anden basuhan kentok, misal air basuhan telinga atau basuhan napi nike, kumur-kumur atau istinsyak. Apakah aiq nike mustamal atau ndeq? Sela nike ibu, nyengkem saq uduq basuh telinga atau nyengke saq kumur-kumur atau istinsyak, muteriq aiq nike, air itu mustamal atau ndeq? Nah. Aiq saq uduq tame jukut tu. Nah, ie lupaq baruq niki leq sekediq. Ie lupaq. Syarat nike baruq entitung mustakmal, lamun aiq saq sise nike atau lebih nike adalah eleq basuhan fardu. Misal, besoq mue fardu ndeq? Apire wajib tebesoq leq wudu? Araq naq? Araq pire? Anah, anah, anah. Maju dulu. Apire basuhan wajib leq wudu? Lime, enem, atau empat, atau telu? Enem. Pire rukun wudu, Ibu? Araq pire? Coba, rukun wudu araq tame niat, nganjeng, pun sembahyang nike jang. Pertame niat, kedue besoq, ketelun, keempat besoq, kelime soq kentok. Mbe araq besoq, araq ndeq besoq kentok? Pertame niat. Aku ulang, mai pertame kemumu, kedue besoq irung, ketelun. Ndeqn ie? Aneh. Pire jari haq wajib tebesoq? Araq enem. Coba mait boyaqan saq enem juluq. Pertame, pertame niat, kedue, ketelun, keempat, kelime, keenam. Mbe endah karing baruq. Apire wajib tebesoq jari? Oh, ndeqm lulus ibu menujaq ujian ini. Tidak lulus kita ujian. Apire kelueq jari? Dendeq ragu araq am. Pertame, saq wajib tebesoq, pertame besoq mu. Lamun niat, jaq ndeq besoq niat, wah aran ndeq bebesoq. Kedue besoq bat. Ketelun besoq. Keempat besoq, kelime besoq nae. Keenam tartib. Pire jari wajib besoq? Araq empat. Mun saq lain nike jaq umaq itung jaq rukun wudu araq 70-an, aunin tah. Sengaq saq tesunat-sunat tetereke nike tesebutan lemaq eleq niki. Sebutan siq ulama nike sunat wudu doang nike lebih 70, Ibu. Sunat wudu doang nike. Sunat wudu lebih 70. Berarti nike baruq unte tetung aiq nike mustakmal lamun eleq basuhan wajib. Nah, ingat kaidah. Lamun baruq tetung mustakmal eleq basuhan wajib. Lamun basuhan saq ndeq wajib, jaq ndeq tetung mustakmal. Mbe contoh? Air kumur-kumur, air irung, atau nyengke wudu besoq mue. Malik besoq saq kedue. Kedue wajib atau sunat? Sunat. Berarti aiq wudu saq kedue, basuhan kedua itu bukan mustakmal. Basuhan ketiga masih ndeq mustakmal. Saq wajib nike doang, ye titung mustakmal. Paham sampai niki? Nah, iya kan? Nike salah satunya adalah isti'maluhu fima la budda minhu. Menggunakan air pada tempat saq wajib niki. Lamun ndeq wajib, basuhan kedua, ketiga, entah itu banyak, maka air itu tidak mustakmal. Niki syarat saq kedue. Pertame baruq aiq sekediq. Kedue, aiq saq tekadu basuhan wajib. Iyalah bahase ni, aiq saq tekadu basuhan wajib. Saq ketelun, an yanfasila anil udwi. Aiq nike wantaq pisah kance anggota saq mauq besoq. Misalnya, nyengket besoq muat. Selama air itu di muka kita, air itu tidak mustakmal. Besoq betek, man, selame leq betek, tejaq ndeq mustakmal. Dimun pisah leq betek nike baruq ntetung mustakmal. Niki syarat saq ketelun. Air itu, an yanfasila anil udwi. Dia berpisah dari anggota, misalnya leq betek pindah juk naet, persis leq naet tipe, maka air itu sudah mustakmal karena dia sudah pindah tempatnya. Berbeda dengan mandi tadi. Termasuk nike syarat yang keempat, adamu niyatil igtiraf fi mahalliha. Ndeq em niat bait aiq saq sekediq nike, ndeq em niat jarian gading, jarian nime teno niat jari penyedok. Lamun niatan nime gading nike jari penyedok, maka air itu tidak mustakmal. Nah, insyaallah, tiang bahas lemaq nike berembe entan aiq sember. Mut boyaq-boyaq dengan, boyaq-boyaq dengan napi aran nike, ya, jari sedokat ndeq naraq, penyedok pun ndeq naraq. Mu aiq sember, nah, ni kurang leq due kulah. Berembe entan kang uduq ak toleng ndeq kasaq anak sember. Ngelining-lining. Mu kebetulan mandiq ni leq jeding, mu tu duah ten kolo anu. Tu anu kelambi niki, Maq. Mun gantung kelambi tu duah mun tame terus. Dimen-dimen ya bebesoq aneh. Boyaq-boyaq penyedok kembe lai niki. Araq pengalaman kenike kopang piran. Baru jaq renovasi santren niki. Keserang, kelelah tahan, mentak ngelining-lining, juluq beselekot-selekot, ili anu nike santren. Buka jeding ngan santren niki. Wah, lelah laloq tahan beketuan. Ampure niki, nyalat kebetulan niki. Mbe taoq jeding ngan santren niki. Mudahan ndeq tijuk sawah kengat baruq. Mutetu, nike taoq nuni, mun ndeq naraq tibing. Berembe kentan nani, araq jaq tembok laguq seukuran semeni bade engkah. Mu, ie bebukit, bebukit tanuq niki. Tu atas-atas mu bali doang isin. Mu santren nu tu bawaq. Laguq sereng laloq, oh, keni, ak suruq nie jari jagaq, keni ketawa nie jari jagaq atau engat. Mu bekekes laguq atas doang andang keran, be araq dengan engat ini. Kosipin ati. Ie geni, Bu, wah, sangat penting saq aran santren niki. Lelah laloq, oh, anu bolak-balik tek tahan dini ni. Paran jaq araq, bali tu kendeket santren nu, mudahan. Niki leq iraq am silaq ie muk melet laloq. Laguq mun tejoq jeding niki. Mu bawaqan ie beloang malik niki. Lempeng bawaqan. Mu tu atas sepeleng. Mu dengan bebali tu atas bukit niki. Aneh, tumben kebade ndeq kareng laloq liti, uning ket payu. Muk betumbu bae. Nah, ie kan, napi perlu nggih, aran jeding ni sangat perlu, setiap ada acara jaq sepan jeding. Kitaon lah nggih. Insyaallah lemaq niki far'un lau adkhalal mutawaddi'u yadahu bi qasdil ghusli anil hadathi aw la bi qasdin ba'da niyatil junubi aw taslisi wajhil muhdisi aw ba'dal ghuslil ula wa in qasadal iqtisara 'alaiha bila niyati iqtirafin wala qasda akhdhal ma'i li ghardin akhar sara musta'malan bin nisbati li ghairi yadihi falahu an yaghsila bima fiha baqiya sa'idiha. Insyaallah alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.